Allô? Allô, président Touadéra, président. Ala iri fade mbi. Ah, papa. Aye, merci. Ala iri fade mbi so mbi ngba na kua laa. Mbi ngba na kua. Alinga na e na France ni ge so, papa. Il faut mo sara kua si. Ah, comme mbi ngba sara fade kua, bon, asara si mbi baa appel manqué ti ala ni so, si mbi tene ti iri ala so. Ala ngba na kua kâ laa, papa. Ah, ala na kua laa. Aye, merci, courage, papa, merci, courage na ala ma. Bon, e kue ge e fini kua, e fini kua. Mbi menge ti mo ge so mbi tiri ti mbana. Menge ti mo Kasama Gonda ge so mbi tiri ti mbana. Ge so ayeke kua na kua, papa. Aye, vraiment, merci. Merci. Papa, taa gi mbeni ye laa si mbi ye ti tene na ala ni so. Mais il faut, papa, ambeni aye ni ada so, il faut ala sara ni na lege ni, il faut ala tene na azo so. Mais oui, parce que lani na temps ti so si a-opposition ti mo ni so, ala so ti opposer gi na mo so, ala so atene ala ye gi kuâ ti mo, ala ye ti tumba gi mo na ndö ti kodro so, ala ye ti tene mo za gi kodro na ala so. Papa, lani so ala sigi na be ti lege ti gue ti sara marche so, ngu Nzapa apika. Mo baa popoto ayeke na ya, popoto ayeke daa. Ngu Nzapa asuku amu da ti amenge, amu da ti aCentrafricain kue. Mais Tiangaye na Boli-Ngumba na Ziguélé atene gi na aCentrafricain asigi. Ala kue amu amenge, ala mu aCentrafricain asigi na ya ti popoto, baba. Ni laa. Ala sigi na ya ti popoto ni. Ala gue atene na aCentrafricain, Boli-Ngumba so lo kpa gi keke ti papa ni so, so ngengo ngengo lo kpa gi nzere so, papa. So lo yu veste, mo baa tene ndeke laa ayu bongo ti gue na défilé so. Atene o, mo yeke sioni président. Lo gue lo mu micro, hein. Lo duti na le ti azo, papa, na Ucatex. Na le ti azo, na le ti tere ti Ucatex so. O, mo yeke sioni président. Si mbi ngba ge na France ge si aso mbi. Si mbi tene mais Boli-Ngumba ni o, si lo tene président Touadéra ayeke sioni président, mais ka lolo ti lo nzoni nyen? Donc lo girisa sioni so laa lo sara na aCentrafricain, lo mu aSeleka aga afâ aCentrafricain, lo mu azo aga afâ aCentrafricain, lo na nduru keke Tiangaye so, lo na nduru keke Tiangaye so, ala girisa ye so ala sara na aCentrafricain, et puis laso ala ga ti dekongo. Mo baa ni, ala mu aCentrafricain asigi na ya ti popoto, papa. Mbi juré na mo président, aCentrafricain asigi na ya ti ngu Nzapa, inondation, da ti azo akungbi, président. Popoto ti mbana. Ala mu azo asigi na ya ti ngu Nzapa. Biri apopulation centrafricaine aga ti sigi. Ala tene, oh, pourquoi population centrafricaine asigi na ya ti popoto? Kamene agbu mo Touadéra ni ape. Kamene agbu mo Touadéra ni ape. Si apopulation asigi na ya ti popoto so, ala yeke apotopoto. Ala yeke apotopoto, président. Donc ti ala so lani ala sigi so, ala goudronner ndo ni laso ala sigi ka so mo. So lani Tiangaye a iri azo, lo na Ziguélé na Boli-Ngumba a iri aCentrafricain asigi ka so. Est-ce que ala goudronner ndo ni laso ala sigi ka so? Mais oui, ala gue na ya ti popoto. Laa ala gue atambula lani kâ. Bon, fadeso apopulation so aye mo président, ala ga ti sigi awe atene, oh, ndo ni gi potopoto, ndo ni gi potopoto, ndo ni gi potopoto. Aga mu mbeni pasteur ti ala ni so. Président, aye ti apasteur so il faut e tene tene na ndö ni, aga mu mbeni gbagbara pasteur so na mbage ti Bénin wala Bénin so, so lo gue ti ti magie si lo girisa lo bura azo ni kâ tene ni yeke pasteur. Alors que lo yeke pasteur ti politique. So yeke kamene amu lo. Lo baa tene lo laa si lo iri azo si ayeke mu lani poko ti mo si avoter mo. Lo baa tene à travers lo laa si mo Touadéra mo ga président, baba. Lo duti lo mu gbe ti le ti lo so asuku ngbii, c'est comme si mê ti cochon laa si aza na gbe ti le ti lo, afâ ni ague ako la gbe ti le ti lo so. Lo duti na ndö ti réseaux sociaux lo toto ti atene ti so aCentrafricain asigi lani na le 4 so. Le 4 septembre so aCentrafricain asigi gbani na tere ti Ucatex so aso ala, aso taa lo, aso lo jusqu'à ngonzo ni amu lo ngbii ague asuku le ti lo, asuku gbe ti le ti lo. Lo ga ti tene tënë na azo, mo baa tene zo so alango azingo. Laa aga ti tene tënë na azo, yanga ti lo afu, président, mbi tene na mo so. Yanga ti lo afu, baba, mbi tene na mo papa. Et puis zo ni aduti na ndö ti réseaux sociaux lo tene tënë, lo hunzi gi Facebook so angungu laa amu poko ti yanga ti lo. Et puis baa so kue atene ni ayaka tere ti ni na azo. Donc président, mo baa mara ti azo so ayeke asioni azo. Donc ala baa sioni ti ala ape. Biri ala mu aCentrafricain ague atambula na ti popoto. Bon, tene apeuple aga tene, baa ni ye ni so ala ga sara so ape, ani kue ani ga ti tambula na ti même popoto ni so biri ala tambula daa ngba ti zingo Touadéra na ndö ti pouvoir, ngba ti hundango démission ti Touadéra, ti ga ti tene vene na iri ti baba ti président ti e. Bon, ani kue ani ga ti tambula na ti même popoto ni, ala kiri alondo kâ aga tene, pourquoi ala sigi ague na popoto? Le président ti ala ni lo yeke incapable ti tene lo goudronner popoto. Mais ka ala, est-ce que ala yeke incapable ti tene ala goudronner ape? Ala peut ti lekere ni ape, ala baa tene kodro so mo oko laa mo lekere ni, baba ti mbi. Na ala, ala baa tene kodro ni mo oko laa mo peut lekere ni. Mo na ala tout laa doit ti lekere kodro so na ya. Hein? Ni laa ape? Voilà. Donc, président, so ayeke mbi menge ti mo kasa mo gonda ala, mo ko mo hinga kpe ko so mo kpi ko héritier. Agba ti aCentrafricain angba na nzara ti mo. Ita ti e Crépin Trokamo kete dengbe, lo ye mo sioni président. Mama ti e Sista Angola, lo ye mo mingi, awali so aye mo ti mbana. Si mo ga mo mu mbeni mama ti mbi so iri ti lo Dora Yangere Mazo, mama o, mama so aye mo ti mbana. Si mo ga mo mu mbeni mama ti mbi so Michaela Guindo, ala ye taa mo parce que kua ti mo anzere na amama, kua ti mo anzere na amenge, kua ti mo anzere na amaseka centrafricain. Ni laa président. Hein. Voilà. Merci président. Président, mbi ye poste ti ministre ni ape. Oh, président, mo ko hinga mbi ye poste ti ministre ni ape. Comme mo tene e mu kodro ni so tout zo ate, papa, mbi ye ti tene tout zo ate. Merci papa. Mais papa, mo hinga atene menge ti mo héritier ni so kasa mo gonda. Hein, le 15 octobre so aga so. Papa, mbi effacer lika. Pour la première fois na ya ti gigi ti mbi. Mbi gue na devant ti mairie ti gue ti tene oui. Merci papa. Papa, mo ko mo ye ga. Mo ko mo ye ga. Ayi papa, tene mo ga so kanda asara mbi plaisir. Ayi, ayi, merci beaucoup. Ayi, vraiment papa, ayi, merci. Ayi, vraiment, merci beaucoup. Ayi. Mais papa, mbeni ita ti mbi so petit so, so na Maroc so, mo hinga lo, petit so li ti lo tene li ti angoro so. Petit so mo baa li ti lo, mo baa tene li ti kuâ ti ngoro laa ayeke ara na yanga ti la mer so. Petit so ma petit Quentin so aika lo Contini ou Quentin ou Quentin Contini so ma so lo sara avidéo, avidéo comédien ti e na lo so ma ala hinga lo. Papa, petit ni ala Bangui. Depuis so lo gue na Bangui so titene lo toto tënë ti lekerengo lege, tënë ti ngu, tënë ti mbeni ye, petit ni ague ti lo kâ lo toto gi tënë ti connexion, papa. Gi tënë ti connexion, o connexion na kodro ni ape. Baa tënë so petit ni atoto laa. Et puis lo londo ge lo gue lo si lo gue na Bebera ti awe. Azo atene o kua ti agbaya na amanzala. Surtout mbeni petit, mbeni jeune so na Bangui kâ airi lo Hippolyte Dolosio so, Hippolyte Dolosio so. So lo ye ti ga lani comédien gbaa si lo ga comédien ape, si lo girisa lege lo ga journaliste. Lo sara kua ti journaliste ni gbaa, amu na lo poste na Ndeke Luka. Lo sara kua na Ndeke Luka ni gbaa. Bon, lo hinga nga kua ti Ndeke Luka laa ape, lo ye ti sara gi comédien kâ. Si azo ti Ndeke Luka ni azi lo azo foye ti lo ga lo wara réseaux sociaux azo lo ye ti sara gi comédien. Lo baa petit ti mo so ague na Bebera ti awe atene o kua ti agbaya na amanzala, kua ti agbaya na amanzala. Tene mbeni gbaya na manzala alondo na étranger aga forcé, il faut lo gue gi na kete kodro ti suku akugbe. Mo baa tene lo Dolosio ni so, lo Hippolyte ni so, Dolosio Hippolyte ni so, c'est comme si na ya ti kodro ni kâ so lo suku ake akugbe laa si lo ga zo. So lani lo ga journaliste na Ndeke Luka, lo te gi nginza ti sesenge, lo te gi nginza ti sesenge. Et puis lo te gi nginza ti sesenge, papa. Na lani lo na Ndeke Luka kâ, mbi juré na mo papa Touadéra, mbi juré na mo président. Lo laa na Ndeke Luka kâ lo te nginza ti sesenge. Lo te nginza ti azo sesenge. Après na fin ni awe, laso lo ga comédien awe, amba ti lo ague na Bangui ti gue ti baa famille so ala kodro na kete kodro awe, lo tene o ala gue ti suku agi kugbe laa, o ala gue ti suku agi sioni yoro laa, o ala gue ti ti magie laa, o ala gue ti ti yoro laa. Ka lo so lo laa na agba ti nginza na tere ti lo kâ, nginza ti lo mo peut ti diko ape. Lo na awali me 50 na ndö ni kue. Lo na avoiture, lo na akota ada, lo yeke vivre bonheur. Ti mbeni zo atene lo gue lo suku tere ti lo laa lo wara amoyen ni so, lo wara anginza ni so. Baa mara ti aCentrafricain tongaso, ala baa péché ti ala ape, ala yeke baa gi péché ti azo. Lo Hippolyte Dolosio, le patron, le boss des réseaux sociaux de Tube Centraux là. Voilà. Lo laa mbi tene lo ti papa. Lo kue lo ye mo mingi. Lo ye mo sioni, ayeke mbeni nge so lo ye mo mingi. Hein? Mbeni maseka ti lo pika li ti lo ngangu, lo sara ye mingi ngba ti adiaspora, lo sara ye mingi ngba ti kodro ti lo, lo valoriser amenge ti kodro, lo yeke valoriser acomédien, lo yeke valoriser a-artiste. Ni laa papa. Bon, papa, mbeni tënë so mbi tene na mo si mbi fa mo iri mbi, mbi tene il faut mbi tene na mo. Papa, mo duti identifier mo, mbi ma mo tënë so, mbi tene na mo tënë so, papa. Président. Yo so ministre ti art et culture so mo mu lo so, lo so si lo ga lani tene bidon ti 60 litres na France. Après lo ga ti kiri na Bangui, lo ga bidon ti 200 litres so, si mo mu lo ministre ti art et culture so. Président, lo lingbi na kua ti ministre ni ape. A-artiste ayeke sara accident. Tere ti a-artiste ayeke so na hôpital. A-artiste ayeke baa pasi na kodro wande. Président, ti lo, kua ti lo ni so lo hinga ti lo kua ti artiste ni ape, président. Kua ti lo ayeke ti tene lo mu sac à main. Place so mo gue daa lo tambula na peko ti mo. Mo ga ti gue na mosquée o, lo na peko ti mo. Lo ye ti fa gi na azo que lo laa lo ga première dame. Lo ye ti fa gi na acentrafricain que lo laa lo yeke vraie première dame. Il faut ala arrêter abêtise so, ala ta lo to lo arrêter abêtise ti lo so. Amu lo ministre ti art et culture. Akoli ti lo ayeke amusicien. Amenge ti lo ayeke amusicien. Akogara ti lo ayeke amusicien. Ababa ti lo ayeke amusicien. Amama ti lo ayeke amusicien. A-ita ti lo ayeke amusicien. Angambe ti lo ayeke amusicien. Ahomba ti lo, afamille ti lo complet ayeke fade amusicien. E yeke na a-artiste ti dodo ti kodro, e yeke na amusicien ayeke kui pauvre. Ambeni ayeke baa pasi na hôpital. Zo so ahe bia, lo sara ye ngba ti kodro. Ye ti ngangu asi na lo, e baa présence ti ministre ti art et culture ape. Tene lo gue lani kâ titene lo gue lo baa gi ya ti le ti mo, titene lo gue lo mu mo président. Mbi tene ti mbi vérité mo lo papa. Ti mbi avérité. Ayeke menge ti mo laa mo baba ti mbi, mbi laa mbi héritier ti mo. Parce que menge ayeke mu wango na baba kue, baba kue amu wango na menge kue. Tene lo mu lani lege titene lo gue na Bangui titene lo ga ministre lo sara kua ti kodro. A titene lo gue mu gi sac lo tambula na peko ti mo partout, partout, e d'accord na lo ape. Nous, les Centrafricains, on n'est pas d'accord. Parce que nous, on soutenu président Touadéra jusqu'à la mort, c'est pour avancer Touadéra, pour ramener la paix, pour diriger notre pays, papa. Mo yeke archange. Mo yeke ange ti Nzapa. Nzapa asoro mo titene mo ga mo sauver acentrafricain. Baa laso mo sauver acentrafricain. Ayeke magie ape, ayeke yoro ape, ayeke puissance ti Nzapa laa baba. Mo yeke diriger na kodro so, papa ti mbi. Mais ambeni aye ni il faut aduti na lege ni, papa. Surtout na ndö ti tënë ti a-artiste ayeke baa pasi. Gba ti a-artiste ayeke baa pasi na kodro wande. Mais dade alomé artiste ti art et culture, alinga ti ala a-artiste, alinga ti ala art ni ape, papa. Alinga ti ala artiste ni ape. Alinga azo so ayeke sara kua ti art ni ape. Alinga gi ya ti ala. Alinga gi ya ti ala. Mais baa gba ti a-artiste centrafricain asouffrir. Tene laso mo mu acentrafricain 1000, na ya ni mo yeke wara 100 ou à 200 artistes. Tene mo mu acentrafricain 10 000, donc mo yeke wara 2000 artistes. Surtout so ala besoin fade na kodro so. Mais là, président so, aministre ti ala culture ni, ala sara kua ti ala ape. Tene ala kua ti ala tambulango na sac na peko ti mo ape. Titene mo ga ti hon ge, ala na peko ti mo. Atokua na mo invitation. A-association a-invité mo tene mo gue baa kua so association asara. Ala gi na peko ti mo. Non, non, non. Kua ti ala titene ala le ti peko ti mo ape. Ala kue adoit ti sara kua so ayeke kua ti apeuple. Amu ala ministre ti ala culture, ala doit ti tambula ti gue ti baa santé, ti baa artiste so ayeke évoluer, ayeke développer pendere yeke yeke, ayeke évoluer na ya ti akodro wande, ayeke sara nzoni na ya ti kodro wande ti valoriser couleur ti drapeau ti kodro ti ala, ayeke valoriser kodro ti ala na ya ti akodro wande, ala tambula ti wara connaissance na artiste so. Nyen laa mo na besoin ni, mo na souci ti nyen titene ala aider mo, ala baa mo brûler ge. Baa laso Singila, lo ga ti lo Congolais. Parce que ala ignorer lo. Atout artiste, atout ministre so amu ala tene ayeke aministre, ala ignorer Singila. Laso Singila ayeke valoriser Centrafrique na ya ti communauté internationale na ndö ti monde entier. Ala hinga lo ape. Malabar, lo valoriser Centrafrique na ndö ti monde entier. Ita ti e Ozaguin, lo yeke ga ge, lo yeke kiri, lo yeke ga, lo yeke kiri, lo ga na France, lo yeke kiri. Avaloriser lo lakue ape. Kassamagonda ayeke valoriser Musique traditionnelle centrafricaine na France, na le ti apopulaire international, na devant ti aCongolais, na devant ti aBurkinabé, na devant ti amonde entier. Mais lako ahonoré Kassamagonda ape. Président. Président, lako ahonoré Kassamagonda ape. Ita ti e, Bébé Matou, le guide, le grand artiste centrafricain, ahonoré lo lako ape, président. Baa lo laa, lo souffrir laso, lo ngba laa tongana kobela na ya ti da na France. Zo titene avaloriser lo ada ape. Mais ka kua ti nyen laa aministre ti art et culture so ayeke sara mbrimbri na Bangui? Kua ti ala gi tene ala tambula na peko ti mo président. Est-ce que kua ti mo ati tara? Allô, président? Ta connexion ti Bangui so baa gi tënë ni laa, réseau ti Bangui so aye ta vraiment ngu nzapa pika. Allô, président? Allô, président? Ah, ala ma mbi? Ta gi réseau ni le, réseau laa. Ala baa lege tënë ti réseau ni awe, tënë ti aconnexion ti président. Il faut ala baa lege ni tout na Bangui, baa tënë ti connexion so lo yeke tene na ala so. Parce que e ge so e tene le ti ala. Parce que ala hinga atene problème ti kodro so alondo ka gi na kodro so e da laa e gue na ala kâ. Aye ni tout apassé ka gigi. Acoup d'état o, aguerre o, asioni o, apassé ka gigi, président. Il faut ala lege tënë ti réseau ti kodro ti tene apermettre ye ni akpa gi ape, e iri ala direct na bi o, na minuit o, même na gbe ti ngu nzapa o, e bi na mê ti ala tene ala mu disposition ti ala, président. Baa gi ni laa. Aye vraiment président, merci beaucoup. Donc président, tënë ti aso mbi mingi. Donc ayeke atënë ti mbi tene na ala. Bon président, mo hinga dema ti acentrafricain mingi. Ambeni acentrafricain atene hôpital na kodro ni ape. Fadeso na ya ti hôpital ahunda gi nginza. Fadeso na ya ti hôpital ayeke hunda gi nginza, président. Il faut ala bi le ti ala na ndö ti ministre ti santé so atene ye ni ayeke passé tongana nyen na ya ti hôpital ni, titene lo tene na ala, parce que acentrafricain ayeke dema mingi na hôpital. Laso akobela ayeke souffrir. A iri so atene non assistance à la personne en danger. Non assistance à personne en danger, président. Titene zo aga na malade na hôpital, mo hunda na lo nginza avant tene mo guérir malade ni. Ayeke iri so na devant ti ngbanga, non assistance à la personne en danger, président. Ça peut condamner le ministre de santé, ça peut condamner même ministre, DG de santé, ça peut condamner même le médecin de santé, ça peut même condamner même le président de la République. Parce que les responsabilités, ça commence par vous, président. Les responsabilités, ça commence par vous, président. Laso acentrafricain ayeke kui gbani gbani, ayeke manque ti pauvreté ngba ti nginza. Parce que azo ayeke gue na hôpital, toujours ye so amédecin ayeke hunda na azo ayeke gi nginza, président. Président, baa e ga na kodro ti amunzu so, président. Aso e ga so, e na moyen ape, mbi kpe ge. Mbi menge ti mo Kassamagonda, mbi kpe ge, mbi ga na France, mbi ga nga na valise ti bongo ape, mbi ga nga na mbeti ape, mbi ga nga na euro ape. Mbi sigi laso laso, ya ti mbi aso, mbi mu mbeni sasa ti mbana pembe ti mbi kue na mbage kari asuku pembe ti mbi. Atene ague na mbi na hôpital, mbi tene i ka mbi na nginza ape, ayeke gue na mbi hôpital ni, ague ti sara na mbi nyen kâ, ague ti soigner mbi tongana nyen? Atene baa hôpital ti ge so ayeke tongaso ape. Mo ye ti baa airi asapeur-pompier. Oui, asapeur-pompier aga ayo mbi ague na hôpital. Azi pembe ti mbi so asukuru ya ni, un coup be ti mbi ade, amu na mbi ayoro, akpo na mbi antibiotique. Ya ti mbi ade, sasa ti akobe so mbi te na Bangui, asaleté ngu so mbi nyon kâ mbisi mbisi na ni so, asuku ya ti mbi tout, président, jusqu'à laso mbi gue encore na hôpital na Poto so ape, mbi wara santé. Il faut acentrafricain adoit duti na santé. Laso mo tiri ngbii, mo kanga lege ti bira, e ma encore tënë ti kuâ ape, e ma tënë ti ngombe ape. Président, il faut mo tiri tënë ti kobela laa ayeke fâ acentrafricain na hôpital. Adocteur na amédecin na aministre ti santé ayeke sara kua ti ala ape, président. So ayeke acentrafricain ayeke baa pasi na hôpital. Menge so babâ na mama ti lo ada ape. Lo wara choc, aga na lo hôpital tene afuka so ahunda na lo nginza. Lo wara nginza ni na ndo wa? Atumba lo, lo kiri so ka so ague ti ga tétanos kekereke, e perdre gi lo. Tongaso centrafricain laa ahon so ape. Lo so lo kui so kekereke, lo peut ga kota footballeur, lo peut ti ga directeur, lo peut ti ga médecin. Mais gigi ti amenge ayeke hunzi gi tongaso ngba ti ala na babâ na mama so ayeke mu na ala maboko ape, président. Aye vraiment président, baa gi tënë so mbi na ni tene na mo laa. Ouais, président, mbi ma ala. Ah. Vraiment, président, merci. Atout ye so tene ala za ni en pratique na ya ti projet ti ala so, président, acentrafricain amu gi kodro so na mo. Tout ye so mbi tene na ala tënë ni à présent, depuis si mbi yeke iri ala téléphone, ala yeke iri mbi yeke causer papa. Tene na ala zia gi na pratique. A-Centrafricain ayeke hon. Et puis kodro ni ati mo. Mo yeke diriger na ni jusqu'à 50 ans. Même 40 ans, 50 ans président. Mo zia gi ye so tout na pratique. Ok, mbi ma ala à présent. Merci papa. Mais il faut mo compter na ndö ti apapa inutile ti ababa inutile ti ala peut sara ti aye oko akodro so ape. Ababa inutile ti papa, ala peut sara ti aye oko akodro so ape. A-Ziguélé o, a-Tiangaye o, a-Boli-Ngumbo o, a-Dologuélé o, azo so kue so ayeke ababa inutile. Kete ye asi ala kpe ti ala aga na France. Ala ga na problème na ndö ti a-Centrafricain, ala baa ayeke kuâ, a-Centrafricain ayeke kui awe. Ala kpe ti ala aga na France. Ala zia toujours gi apauvre laa ayeke kui. Azo so ana moyen ape laa ayeke kui. Donc mo compter na ndö ti ala ape papa. Compter na ndö ti ala ape. Donc ala ni so, ala ye nga Centrafrique ape, ala ye nga Centrafrique ape. Tene ala fade azo so ala ye a-Centrafricain papa, mbi jurer na mo, combat so mo sara laso ti sauver Centrafrique so, ala doit ti aider fade mo tene ala sauver kodro so. Azo ana moyen, ala tokua amenge ti ala kue na étranger, ala tout ana étranger, abien ti ala kue na étranger, ada ti ala tout ana étranger. Boli Ngumba ana da ge, Tiangaye ana da ge na France, Ziguélé ana da na France, amenge ti lo tout ana ya ni, me nyen laa ala leke na kodro ni ka ala sara ye oko na kodro ni ape papa. Ye oko ti ala so ala sara ka ape. So azo ti bruit laa, so ayeke ababa bruit. Ala so adi ngbi chaque année ala ga de gi kongo na mê ti a-Centrafricain. Chaque année ala ga emmerder gi a-Centrafricain papa. Donc e na temps ti ala so encore ape. Leke na e kodro so, sara ye so mbi menge ti mo Kasama Gonda mbi yeke tene na mo so. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut papa. Azo si mo mu ala ti ala yeke sara kua tere mo so, zo so asara kua ti lo na lege ni ape, kiri na lo akue. Baa lo ministre ti agriculture so mbi tene na lo so, hunda gi lo ye ti depuis so lo ga ministre ti agriculture so. Est-ce que papa, est-ce que lo zia festival? Est-ce que lo organiser festival? Alors que festival ayeke mbeni so adoit ti ga na siriri na be ti a-Centrafricain tout. A iri ambororo, a iri ongo mboroto, ague amu amusicien ti kodro tout, tout, tout. Amusicien ti kete kodro, ala so akpe na kodro wande, amusicien so akpe angba na kodro wande, a-artiste ti kete kodro, amu azo ti dongo dodo ti kodro, abongbi ala kue a organiser mbeni kota festival na stade 20 000 places so, ou même na kota salle ti Omnisport so, même na kota le ti la cour ti cathédrale, même le ti mbeni terrain ti basket, ou même le ti mbeni terrain. A organiser mbeni un gros festival pour la paix, pour la mémoire des Centrafricains. Mo hinga mingi amusicien centrafricain, a-artiste centrafricain akui mingi na ya ti guerre so. Mais lakue a organiser mbeni fête ngba ti mémoire ti ala ape. Lakue a organiser mbeni ye ngba ti mémoire ti ala ape. Ala kui kuâ ti ngombe, malgré ayeke azo so ngombe ti ala gi guitare ti ala, ngombe ti ala gi micro ti ala, ngombe ti ala gi bia ti ala. Mais amu conflit ti politique aga adéranger ala. Ni laa asara si laso mbi menge ti mo tënë ni aso mbi. En tant qu'un artiste, si mo baa mbi yeke tene tënë laso mbi yeke zia yanga ti mbi na ya ti politique papa. Sinon mbi peut zia yanga ti mbi na politique ape. Parce que akota musicien so aformer e, ayaya ti e so aformer e, ala kui kuâ ti ngombe sensenge so ala hinga ye oko na ya ti politique ape. Lakue ala tene tënë ti politique ape. Politique ti ala agi ngombe ti ala, agi guitare ti ala, na micro ti ala, na abia ti ala so ala sigi ani. Mais ngombe ague ti fâ ala ngba ti nyen? Ni laa laso si au premier tene e tene tënë e zia yanga ti e na ya ti politique papa. Si mo baa e yeke tene tënë na ababa so tene ala arrêter asioni ye ti ala so, parce que so ala ga na ni so apauvre laa ayeke baa pasi, azo so ye ti ala da ape laa ayeke kui. C'est ça le problème. Donc le ministre ti agriculture ni so depuis amu lo so, ye oko so lo organiser na mémoire ti a-artiste ada ape. Ti ala to na kodro so tene artiste akui awe si ala ga honorer lo. Tene zo ni akui awe si ala ga na fleur. Mais ka ala ga na fleur, ala ga na anginza, ala ga na acercueil, zo wa la ayeke mu na ala merci? Zo wa la ayeke mu na ala merci? Ababa ti kuâ ni, amama ti kuâ ni, alors que kuâ ni so lo ga ti tene ala lu lo so. Ala ngba fade, lo ngba fade na le ti lo si ala mu na lo a-auto, ala mu na lo anginza, ala mu na lo amoto, ala aider lo tene lo ga zo, lo mu na ala merci si anze na ala, Nzapa abénir ala. Mais ka zo akui si mo vo ye kâ ti ga ni so, même lo mu yanga na ndo wa ti ga ti tene na mo merci? Lo yeke mu le na ndo wa ti baa na mo ti tene lo tene merci? Lo yeke mu le na ndo wa ti tene lo baa mo so mo ga so si lo tene na mo merci, atene baa azo tongana ti lo aga na ni fleur? C'est la inutile. Parce que ya Centrafricain ngba gi na comportement ti honorer nga gi zo, moment so zo ni akui awe laa e honorer lo. Mais alors que zo ni angba en vie, e yeke honorer zo ni ape. Ni laa, laso mbi hunda na atene, aussi ala honorer Kasama Gonda papa. Il faut mo honorer mbi papa ti mbi, il faut mo honorer mbi. Honorer mbi menge ti mo. Héritier Kasama Gonda. Hein? Ok, merci papa. Merci. Vraiment, tënë kue laa mbi tene mo ti papa. Ah, samedi. Samedi na l'heure ti papa. 14 heures. Ah, donc samedi mo gue ande na Damara. Na yaka na Damara kâ na yaka. Ah, réseau aka ma na yaka na Damara ni kâ. Ah, réseau aka. Réseau ti Telecel, Moov, Orange kue. Ah ouais? Ah, vraiment, papa, chapeau. Donc mo sara kota ye na kodro so mingi ah. Ah, merci, papa. Bon, ka mbi kue ande na 14 heures ni na samedi ni, comme mbi sara kua na samedi ni ape, mbi gi na yanga daa. Mbi ngba ande gi na préparengo aye ti aseleka ti mbi so, ti fango seleka ti mbi so, mbi ngba na préparation ni. Donc, mbi kue ande gi appel ti mo ma papa. Ok, merci papa. Aye, vraiment, merci. Ah, merci papa. Aye, vraiment. Bon, la famille, mbi na président en direct na téléphone là. Donc, mbi za ala awe, c'est de ça qu'il s'agit. Votre artiste, le seul blogueur centrafricain, Kasa Magonda, mo kpe ko so, mo kpe ko, mo kpe ko agba, mo kpe ko aga ti alango. Ciao, ciao.